Sini kok tibini kok mau joto no lam sogo ang tongo no logi hamani de berma tabu kok no sukrubul. Serang salon diri Krishnapur Blok Committee ti Pramotha Working President Osuk Debarmani Tuidulung Bai Mungia kami adi Blok Bai Khobja Ramkrishnapur ADC Village ni Khoroksa Takhuk Jiten Debarmano Shakhamya Bishitam Thongora Kalaijak Khanawo Chubasur Laika O jagao Phaimanjak Phaika YTF ni Block President Sopon Debarma District ni Pipajo Debarma Akosungro Narokni oro khoroksa takuno soba phaimani boba heki sobaka Belanya hambai. Ini 12 tarik Januari 2023. Sung tini di desi na hapang itu kaisa komal bakung panda. O panda paimani ya bulono songoro sini takuk jitenno subana ni phailebeni mo gangasin mo 29 Krishnapur assembly ni bisin khobja Ramkrishnapur BC blok na mungia kami blok. Sung sakadumaro mabini bokro mihimjak mani tai bohok sajokon abo hai bini sakhamya khanawoi sung subana impano subai me engi tungo haipani tinin dinokhai sungkise misa rang khanglai mono je mansak sini ti Pramotha ega ti WF tai nini YTF ni bisingtei sumono kisitsa rang ni mari subana phalemani oro phaimando phaike sini 29 Krishnapur assembly ni block president Brahman Sanjit Debroma Sopon Debroma sorry tai YTF political district Telnamra orang member Bipodnon Debroma tai Ramkrishnapur ni vice chairman dongo tai Ramkrishnapur ni member Brahman Anita Debroma bo tongo tai sinoro board committee ni botongo joto borok borok kabar singa kaliya ma kuluk muk bangla bo khadaro tongo sini wai sini bubagra no wari rok karon sin bubagra sawo mo heklaino je mantei lukurok mo subadi sakna hamjateni buina hamjateni kok kusarja awon bagino kabang rangni mari subai be phano je mancha subalayo tam male abono sini thancha age thancha ka tong yakhai sini bosoni Bidhan Sabha Nirbachon song belaino tapungne GD mai kono abon bagen thancha ka tong sing bosnang Bidhan Sabha Nirbachon song keplai ngani nangnai kuno suba mani ya bolo no song tai kisa jaga thampinai abo khana soni engkaino pusong ni hangrai changchu changai song bekrang maklang lai abo sini agi siri sitin chini abo soli femini engkai o pusong nanti melao je bekrang klang nani kuthini abo ni tui bosong kisa misa gari baro phano ungthun ni subanan bagi song tak oran pore tai kisa jaga thana ni labre lainai abo bo Ramkrishnapur BC no bo Khoroksa 29 Krishnapur block committee ni member tongoni bo thangnai March April April lo bo bahai no pa division lakmo somoni tabo bono thangi sing bo bini bekrang klangan bagai sombon kisa rangni mari subai na hini sentang labre sak boba hayang Ani ke bokrok mihimbo bokrok sawo ya bohoro yogo bohok sawo sorok kele yuta abo hai isa khameng tomoni nang busuk baloka ang 3 bosor kha 3 bosor nang doctor ko thangna jakha doktor ko thang najaka najaka naya phano telamra ro simi thangka jibi ro thangma yarang pusaro karin bali thangma yata nini mung kai ani mungka jitendor debatma nang tini je oro mongia kami amsai ni je tabuk ti Pramotha ni samung tang tunai ro narongno nono je rang suba phaimani nang bo bai ma tongkha ang kahon ma tongkha rang pusaro kariba angle rang pusar je ma khangkai ang doktor rok najma sak rok najma nota hanjakana hanjaka